السلام عليكم الاصدقاء. انا دابا عرفتيو هاد الصباح دوزتو عرفتو اش كندير مع البيسي جو قلبت في الماتريال كو جافي ديال لا فوتوغرافي تو تروك لو ساك كوتو وانا نجبد واحد ان بوتي ميكرو طويل كافي بارابور ا سولوي كو جافي قبل. انتوما قبل اللي كان عندي هو هذا الكبير، هو هذا شتيو، وراكم كتشوفوا واحد اخر صغير تحتو، ها هو شتيوه. هاد الصغير هذا ديال سان بوتي. المهم بعد خصني نبعد باسكو هذا اللي كان عندي لو فوالا. ما عرفتش مالو. pourtant c'est un bon micro professionnel وكل شيء وما خدامش. درت داك الصغيور c'est avec lequel je travaille actuellement. هذاك الكبير حيدت ليه الخيط ديالو، البرونشمون ديالو ها هي. درت غير البرونشمون ديال داك الصغير. et puis j'ai désinstallé l'application ديال OBS. J'en ai installé une plus récente, la 2403. Celle que j'avais, c'était juste une 24. J'avais pas fait de mise à jour. Et puis le résultat, il est devant vous. Je pense que le son est bon. ما عرفتي راه تقولوا لي كاين بارازيت ولا كاين لي غريزيمون ولا كاين شي حاجه نتلاح نمشي نشرب، حيت راه شحال وانا كنتخبط. Il y a de temps en temps un petit flou la cam. Je ne sais pas d'où il provient. Pourtant, le logiciel d'Ella, il est installé et tout. C'est une Logitech, la C930. C'est une récente. Voilà. الأصدقاء إلا كنتو كتعقلوا j'avais déjà fait une vidéo il y a ça 2 ans ou 3 ans على الأثمنة ديال les constructions, les infrastructures en Algérie. Si vous vous souvenez très bien, j'avais parlé à un certain moment du Jama, j'avais parlé de l'autoroute Est-Ouest, et j'avais aussi parlé des terrains de football en Algérie, les prix qui sont 3 fois plus chers que ce que coûte un terrain de football au Maroc. Et parfois dépassant même les prix de terrains de football en Europe. Les terrains de football en Algérie, les terrains de football, bien sûr en calculant en euros, hein, on dit. واليوم لقيت واحد حاجة أخرى. كتعرفوا باللي في لي زوتوروت راه كاينين دوك لي زير دو روبو، لي زير دو ستاسيونمون باش دير ليسونس ولا المازوت. وكاين كاع شي وحدات كتلقى فيهم دي سوبيرات، وكاين شي وحدات كتلقى فيهم ان تروك لا ريستوراسيون رابيد كوم كويك كوم برجر كوم ماكدو كوم لا ريستوراسيون رابيد كاين فيهم. وبعد دومات كتلقى وكاين القهاوي ديالهم نتاعهم ديال لير دو روبو وفيها لي ساندويتش فيهم كلش ابار لو فات دو فير دو ليسونس. كتلقى الجماعه كتلقى فين توضا فين تغسل يدك وكلش. هادشي عرفتوه، وهادشي كاين في جميع الدول. ومؤخرا السنين الاخرى الجزائر كانت دارت لوتوروت است ويست. في الاول دارتها سون لي زير دو روبو باش تعرفوا الكلاخ. نورمالمون سا فا دو بير en même temps. هما تلقاو لهم لوتوروت sans aire de repos, سي ضرب des centaines de kilomètres. si tombe en panne il reste coincé. راه انا كنت كنتفرج، كنت سمعت لي فيديو على الجزائريين كيشدوا لوتوروت. قال لك ما ديريش لينا تا فين نديروا ليسانس، فين نديروا فين نجلسوا، فين توضاو، فين نرتاحوا، فين حنا غنبقاو غير نروليو 1300 كيلومتر لا ما عرفت شحال من كيلومتر ولا جو با كومبيان. كل ما حتى مؤخرا عاد بون نافطال دارت لهم لي زير دو روبو en même temps ديال فين يديروا لو غازوال لي ليسونس اي تو تروك. sauf que هادوك
هادوك نوريكم انا كاع هادوك لي فوالا انتم دابا كتشوفوهم هما هادو لي زير دو روبو اللي كتشوفو قدامكم. J'ai été prendre des photos sur c'est pas que j'ai pas pris, j'ai fait juste écrire aire de repos ou autoroute en Algérie. D'ailleurs, vous voyez ici l'autoroute est-ouest. شتيوها هي ماشيه من هنا لهنا جايه حتى للمغرب قريب للمغرب. والمهم وهادو هما لي زيغ دو روبو ما كتجي في لوطوروط كتدخل وهادشي راه كاين في جميع البلدان لا في المغرب لا في الجزائر لا صاف كو شينو شاك شوسي شاك كومباني ديال ce n'est pas que Naftal l'équivalent. On a plusieurs sociétés au Maroc qui distribuent du gaz et qui distribuent du pétrole, de l'essence et du gasoil. Toutes les marques كاين عندنا في المغرب. Donc chaque marque عندها l'aire de repos ديالها نتاعها. فهمتوا؟ هادشي باش كتكون تنافس كتكون لا كونكورونس باش الواحد يمشي فين كيرتاح ما عنده كايناش غير وحده ماركه وحده. عندنا بليزيور مارك دو ديستريبيوتور ديسونس et de gasoil Total, Africa, Shell, Petrom, Olibia, plusieurs sociétés. Donc chaque société عندها les aires de repos ديالها وانت كتمشي للبلاصه اللي عجبك فين كتاكل مزيان فين كتشرب مزيان فين كترتاح مزيان فوالا فين كيتهلاو فيك مزيان فوالا. Alors en Algérie عندي لكم واحد قلت لكم tous les prix en Algérie tout ce qui se fabrique en Algérie est cher. هانتوما شوفوا معايا هاد الارتيكل هذا شوفوا معايا هاد الارتيكل فوالا حنا نقراو في الاول لو تيتر ديالو بعدا فوالا. Les services de la gendarmerie spécialisés dans les affaires de corruption sont désormais sur une nouvelle affaire qui touche l'une des plus grandes entreprises du ministère de l'énergie. هي نفتال. ها هي نفتال. أنا كنقول لكم en Algérie tout le monde était complice. Tout le monde était complice. نوري لكم déjà de quoi il s'agit. Alors هانتوما قراو هنايا à partir de là, selon les chiffres de ce rapport. Le projet de construction d'une seule station aurait été estimé à environ 280 milliards de centimes. Moi, donc, les milliards ou les millions, les milliards, donc c'est alors, faites les calculs. 285 milliards de centimes. Alors qu'en réalité, cette construction ne dépasserait pas 100 milliards de centimes. C'est-à-dire 3 fois plus cher. بحال قضية les terrains de football. بحال قضية l'autoroute de 4 milliards, elle est devenue à 13 milliards. بحال الجامع qui au départ était calculé à 900 millions de dollars. لحق à 2 milliards et demi. فهمتيو؟ C'est toujours du 3 fois plus. Voilà. هادشي اللي بغيت نفهمكم. دابا نرجع للارتيكل التصويرطي انا فهمتيو. هادوك الناس كيف قلت لكم كلشي لا لي زوم aussi bien les hommes d'affaires véreux que les politiciens véreux que monsieur 15%. parce que عقلت كيف قلت لكم بوتفليقه باش عبد العزيز Saïd, c'était monsieur 15% en Algérie. Tout projet qui veut être lancé, tout marché qui va être donné, خسر 15% ديالو فيه. فهمتي؟ وهذاك الشيء علاش هادشي الفلوس كلها منين تخيلوا دابا شحال من ستاسيون اسونس لي زير دو روبو اللي كاينين في لوطوروت است واتش العدد ديالهم هما شحال. Tout ça, le prix ديالهم global multiplié par 3 et vous allez voir combien de milliards de dollars كتضيع ضاعت من الشعب الجزائري. فوالا هادشي اللي بغيت نفهمكم باللي هادوك الناس راه النهار اللي درت لي فيديو على الجامع ونهار درت لي فيديو على لوطوروت است ويست والنهار اللي درت لا فيديو على لي تيران دو فوتبول ديال تيزي وزو ديال براكي ديال فهمتي راه ما كذبتش ملي كنقول باللي راه
C'est pas du vol. C'est vouloir ruiner le pays. C'est fait exprès pour ruiner le pays ou ça et c'est pour ça que quand je vous dis, comme vous le milliard, 1200 milliards de dollars, c'est pas faux. Une partie pour les alliés, 300 milliards de dollars pour entretenir la guerre contre le Maroc. 300 milliards. 300 milliards sera à l'acte le Maghreb. Pour les alliés ديالهم بكل شيء. Et le reste كلاوه بيناتهم. و 40 مليون ديال الجزائريين بقاو كيتفرجوا فيهم. Voilà. Alors الأصدقاء, moi je n'invente rien. C'est des articles algériens que شفتوهم. Réflexion des aides راه ديال si je peux me tromper ديال تواتي algérien. Allez, à plus. Portez-vous bien.